Tus os qhov 30 lub nws muab no tas. Cas li nqa ntim tej tuaj peb nqa ntim los twb tsis nqa diav, tsis nqa ntim tsis nqa tsawg li os. Ua yog, 50 ngàn, 50 ngàn. Lub siab nyob koj tsis siab ub. Tsis qab suav cia, suav yog twb tsis qab yog peb cov. Tsis txhob mas me muam mas, me kws me hluas nkauj mas, me muam hluas nkauj tej xwb ho lam muab ua tuav npe li os. Lam muab tuav npe li, peb twb tau no mas kuv li tsis ua xwb ho. Ua ko mas kuv laj nej xwb. Kuv li cov txawm muab ua laus ntau kiag. Mas kuv nco ntsoov xyoo no kuv plaub zaug 15. Xam mas ntshe tus no yuav muab hnab tiv npoo, yuav muab tus pem hlais ntawd los. Tus koj siab teb, tus ntawm no muab ib lub hnab tiv npoo muab hle os. Tus no siab las. Tus koj siab teb os. Muab tus sab pem hle, muab sab no tsav tus roj. Tij laug, nqa tus tim ko los chob tus no, yuav muab tus no ci ha siav zoo. Peb tus xaiv nws twb mus thov mov noj na los. Npawg, koj tsis tau los noj ib qho meej txuas mas. Dai los xaiv tus mov. Ua xaiv no qab ua tab koj ko noog os. Lam noj mas. Lam noj na. Zoo tsuag. Zoo tsuag lawm. Tseem dhau, tus ko mas khoob loj lawm dhau. Tuaj noj nqaij no kav tsij noog mov. Pov twm, Txiv rau ib pliag cov poj niam no tas lawv sawv ces peb haus npias xwb ces nws tsis txiv heev.